Tuleval esmaspäeval saavad kõik vähemalt 16-aastased hakata digiregistratuuris endale vaktsineerimisaega jahtima. Et ennetada ülisuurt tormijooksu ja digiregistratuuri kokkujooksmist, tekib kõigile 40 plus vanuses inimestele see võimalus juba ülehomme. Kui ülehomme ja esmaspäeval esimesed ajad avatakse, võib eeldada, et soovijaid on palju. Ja kel pole internetis registreerimisel piisavalt nobedad näpud, ei pruugigi kohe endale aega saadagi. Ajad tekivad järk-järgult, et nad tekivadki järk-järgult sinna, neid laetakse järjest üles vastavalt riiki saabuvatele vaktsiinidoosidele ja vastavalt sellele, mis on see konkreetne eraldis, mis me saame esimeste dooside peale teha, et teise doosi arvestus peab käima, nii et ajad tekivadki järk-järgult. Seega tasub varuda kannatust ja hoida jätkuvalt digiregistratuuril silma peal. Oleme vaadanud üle tarnegraafikud, teinud vajalikud arvutused, et kõik Eesti täisealised inimesed, kes seda soovivad, saavad mai ja juuniku jooksul igatahes vaktsineerimise võimaluse, vähemalt ühe doosiga ning siis suve jooksul teise doosiga kaitstud. Uurisime ka noortelt endilt, kuivõrd nemad on vaktsiinist huvitatud ja kas ehk plaanivad nad end kohe esmaspäeval registreerimiseks arvuti taha valmis seada. 100% kindlalt koheselt. Ma olen juba ühe korra vaktsineeritud, et ma olen juba 3. juunil test vaktsiin saama, et jah, kindlasti. Kas teil on ka eelistus, millist vaktsiini te soovite? Ilmselt Pfizerit, selle kohta olen kõige rohkem nagu head kuulnud, selles mõttes, et kõige kindlam valik. Tahaks, aga ma ei julgeks väga midagi enne teha, kui on suuremalt või laiemalt noored saanud. Et ei tea, mis tagajärjed on. Jah, et uuriks sügavamalt ja vaataks, mis tagajärjed kaasinud sellega. Vaktsineerimine hakkab Tallinnas lisaks haiglatele ja perearstikeskustele uuest nädalas toimuma ka kahes vaktsineerimiskeskuses, Mustamäel kultuurikeskuses Kaja ja Lasnamäel Tondirava jäähallis. Endal aega broneerides saab iga üks ka teha valiku, millist vaktsiini ta eelistab.